Mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi yie mbuo mingh huaav mangc lengh. Yie la'guaih yie ziux deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic caux yie mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor oc. Dorh zengv nzunc ninh mingh wiev lengh jaang loh, muoz-doic aac. Ih hnoi lungh duih mbiungc deix nyei. Taux naaiv buov mbiauh naaiv nzueic haic oc, mienh muoz aac. Ciepv daaih duqv i hlaax nyieqc aqv. Aav lamh deix aqv oc. Naaiv duqv naaiv i hnyangx, yie maiv ziux video mingh lingh mingh ndeic nyei dorngx bun meih mbuo mangc aqv. Ih hnoi yie mbuo mingh huaav lingh, mingh gaatv lingh jaang. Lamh paaux lingh aqv. Mv deix se yie mbuo baeqv mbuo nyei jaang kuaaiv siang lingh. Huaav maaih nor norqc lingh jai. Huaav. Ziouc buatc ndaix. Gan ndiev. Yangh nor. Wuov ndau naaiv, naaiv kuv nor bei nor, bei nor. Naaiv dongh hnangv se mv buoqv se lingh dorn faix fiqv nyei hnangv. Ih zanc wuov mbuo nongc maaiz mbuo kuaai lingh. Wuov zanc nyei lingh se nongc mienh nongc ngongh kuaai daaih, ih zanc nongc maaiz kuaai daaih. Wuov ziangv nyei haic oc. Naaiv ndau naaiv dongh hnangv naaiv se maaih i buo liouz bei liouz lingh ih zanc kuaai daaih zoux duqv benx yietc liouz hnangv. Naaiv, mv deix se heuc zoux gaax ndongc nzuoqc. Maiv hiuv. Heuc zoux njimv biouv. O, nor dorngx za'gengh aqv, naaiv bun hnoi za'jang kuaai siang-lingh daaih wuov. Mv diuh nzueic gorx oc. Ndiangx-hnyopv mv diuh aac. Nyanc zienh mbiaauv. Zoux daaih, zoux daaih nzox lui-houx. Naaiv taux dinh hnoi siou mbiauh nyei ziangh hoc, mbuo mborqv mbiauh daaih nor, mbuo dorh zengv wuov cie daaih taux, daaih taux naaiv lingh nzengc, daaih taux ndau lingh. Ndau diuv, ndau diuh se heuc zoux cun. Naaiv diuh zuonx dongh hnangv hnyangx maaih in-ciou, maaih in-ciou faaux nor qaqv maengx nyei. Mv baac ih zanc se duqv maaih mv maaih zungv maiv hiuv duqv. Naaiv yie mbuo lingh hnangv nor deix oc, faix fitv nyei. Ih hnoi yie mbuo daaih mbietv lingh jaang. Mienh muoz yietc zungv mangc gaax oc, yie mbuo zoux gong hnangv haaix nor oc. Naaiv duqv lauh deix mv maaih daaih daaih lingh jaang siex nyei, mbietv jangv deix. Naaiv yie la'guaih ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc nziaauc. Daaih yie zungv mingh zoux gong aqv. Nor se yangh hor biangh, mborqv hor biangh. Wuov zanc mingh mangc ngongh se mbuo gaeqv naaiv, naaiv yietc dorv dorv biangh daaih se mbuo ngaatc nor dorngx guangc, mbuo sorqv ninh gaamv haic nyei. Naaiv gu'nyuoz ninh maaih deix wuom gaamv nyei. Mv baac mbuo corc sorqv mbuo aengx zuqc mangc gaax ninh norm gu'nyuoz norm biangh naaiv maaih nziouv maaih orqc. Deix baav se sorqv gan, maaih nziouv gan za'bieqc. Baengx lorh haic. Naaiv wuov zanc fu'jueiv orqc. Mbuo fu'jueiv mbuo hnangv nor deix zoux. Naaiv mbuo yietc ngaatc wuov nor dorngx. Se mbuo sorqv ninh maaih gaamv. O, naaiv deix mbuo nziex gaav daaih uix mbiauz mbaeqc. Ih zanc maiv hnangv wuov zanc naaiv orqc, ndau wuov lingh zungv nziang nyei. Hnangv dongh hnangv aqv naaiv, wuov zanc se dangh cuv, se aav lamh deix ndongc naaiv mbiauh hlang. Guov ih zanc nor maiv maaih aqv. Mbuo maaih ndie lorh haic. Yie mbuo zoux jangx gong aqv loh. Zoux mingh guonx aqv loh. Naaiv mingh waac, ih hnyangx mbiauh zungv buatc benx mangc deix nyei. Mbiauh hlang nyei. Yietc zungh zungh mbiauh zungv buatc hlo nyei ni orqc. Gaux nanv nzengc aeqv, daaih dinh hnoi gapv se i zungh buo zungh se duqv yietc nanv maah. Duqv daaih ziex dauh suang daaih nzaaux nzengc aqv. Nyei ndau nzaaux maiv nzengc lorqc. Ziex dauh suang wuom camv dingc camv daic. Hnangv oc mienh muoz, yie mbuo zoux jangx gong loh, yie mbuo nzuonx loh. Mbuo zorqv cuotv nzuonx liemh se nzuonx aqv loh. Naaiv duqv lauh deix, maaih nqapv naaiv video. Yie naaiv guaix, gorngv guaix liuz. Naaiv lingh dapc tei, dapv dapc naaiv ni. Duqv lauh deix mv ziux bun mbuo mienh mbuo mangc aqv orqc. Naaiv camv hnyangx deix aqv. Naaiv dongh hnangv mbaang liuz, ninh ziangh mbaang nyei. O, yietc jangx yaac ndau ni. Naaiv oc. Yie naaiv funx hnangv nor deix oc. Mbuo horpc maiv ndongc zungh zuqc liemh hlo nyei, naaiv funx hnangv deix oc. Naaiv nzuonx aqv. Ga'naaiv mbiauh nzueic go. Ih hnyangx aqv. Maaih siou aqv, siou daaih mv maaih dorngx an aqv. Kuanv zueiv oc. Naaiv maah. O, za'gengh oix ih hnyangx maaih norqc gaux oc. Ih ndorm daaih lungh duih mbiungc nyei. Daaih gorx, zoux gorx gong aqv, lungh yuoqv gorx. Deix naaiv guangc za'naaiv fai? Deix daaih duih mbiungc ni.